sidadaun ne'ebé deskonfia mate tanba vírus raiva la'ós iha Timor-Leste. Foto ne'ebé espalla iha média sosiál kona-ba sidadaun ida ho idade mais ou menus 12 ne'ebé mate tanba asu tata la'ós iha Timor-Leste, maibé iha nasaun viziñu Indonézia, provínsia Nusa Tenggara Timur. Portavós Komisaun Ekipa Integradu Ministériu Saúde, Vidal de Jesus Lopes hateten, sidadaun refere asu tata iha Kefa, tanba vítima nia inan ema Indonézia. Labarik ida mate ne'e, ne'e sidadaun Indonézia, la'ós timoroan ne'e. Nia aman mak ema Timor, nia inan ema Indonézia, Kefa. Ne'ebé nia mate iha Kefa. Tuir informasaun ne'ebé mak ami asesu katak labarik ne'e hetan asu tata iha dia 8. No iha dia 14 madrugada mak hakotu iis. Dia 8 depois de asu tata, loron hira tuir kedas nia aprezenta kedas sintomas hanesan ta'uk naroman, ta'uk bee, isin manas, la konfortavel ho barullu, i iha dia 14 madrugada mak hakotu iis. Nia mate iha Kefa. Kazu vírus raiva iha RAEOA rejista ona sidadaun 59 mak hetan tata husi asu. Husi númeru ne'e sidadaun na'in 13 mak iha sintomas, hala'o hela tratamentu iha RAEOA, no ida ho naran Verónica dos Santos mak lakon vida tanba pozitivu raiva. Dadus husi Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, totál asu iha munisípiu haat hamutuk 49.000. Husi númeru ne'e asu ne'ebé simu ona vasina hamutuk 28.000 liu. Dilma Suzeti, Efigénia Babu, GMN.